Yesu wacu nashimwe cyane. Ndongeye kubaramutsa mu mwami wacu. Hello guys, mwiriwe canke mwaramutse, bivana naho uherereye, bivana naho uri. Igihe video izagushikirira canke uzaraba ikiganiro, nizere ko rero mukomeje kunezerwa, mukomeje kugira ibihe vyiza. Hanyuma munyemerere ndabaramutse, ndabipfuriza ibihe vyiza no kugubwa neza mu mwami wacu. Amen. Hanyuma ngarutse kugira ngo ntange Igice ca kabiri. Utaha murabizi ko navuze ko hari Igice ca kabiri sigaje inyuma ku kiganiro canke ku nkuru nari nababwiye yumwami. Inkuru y'umwami wo mu gihugu runaka yari afise intambara canke yari afise ubundi bwami bwamutera, ubundi bwami bwamugwanya, hanyuma akifuza rero akama ari mu bihe bimugoye bimubabaje, avuga ngo mbega ibi nzabikizwa n'iki? Izi ntambara zizahera gute? Nzama muri izi ntambara, ubwami bwanje buzahora muri izi ntambara. Amen. Imana yacu ishimwe. Hanyuma izo ntambara uwo mwami yari arimo, yasavye abanyabwenge, narabivuze mu kiganiro giheruka, ko bomuronderera ikintu cotuma yishima yarababaye agace yishima. Kandi ico kintu nyene arico conatuma ababara mu gihe yari yishimye. Abanyabwenge baravuga ati mwami, udusavye ibintu bigoye, ivyo ntibikadusaba, ntabwo bishoboka, ntabwo vyodushobokera. Umwami aravuga ngo rero nimba ivyo mutabishoboye mwebwe ntaco mumaze, ntimukira abanyabwenge kuba mudashoboye kumpa ico kintu rero gituma nishima mbabaye, canke ico kintu gituma mbabara nari nishimye, mwege ntaco muri babica. Mubuza aho twari tugeze ahantu hari umunyabwenge umwe yari yagiye mw'ikonji. Uwo yari yagiye mw'ikonji rero aje bamwiganira amakuru, bamwigana ivyabaye. Twari tugeze ahantu uwo munyabwenge yasavye urupapuro n'ikaramu, yandika kuri rwa rupapuro ijambo rivuga ngo siko bizohora. Hanyuma Imana yo mwijuru idufashe cyane ngo siko bizohora. Hanyuma rero uwo munyabwenge afata vya bintu yanditse bijana bitunganya aho batunganiriza inyandiko kugira ngo zise neza, bazishire muri cadre, hama babitunganje baraza bimanika muri saro. Narabivuze ubutaha. Aho babimanitse muri saro rero niho umwami yaje abona ya majambo yaraba basanga handitse ngo siko bizahora, acaranezerwa ngo menye neza kwigihe kizagera ibintu bigahinduka, kubera atariko bizahora, ize ntambara zigahera, acaranezerwa. Ariko ngo ikindi gihadi bamye ariko arazagazaga yimererewe neza, ariko kirimba ariko aratembera, n'ubundi agera hahandi abona ya majambo avuga ngo yanditse ngo siko bizohora, arababara avuga ngo ibihe ndimwo vy'umunezero kweri bizahinduka siko bizohora. Ariko reka ndakubwire mwene data, dusangiye urugendo ruja mw'ijuru, inshuti yanje, nimba uyu munsi wa none dufata tukabaho ubuzima bubi bubabaje butatworoheye, ubuzima bubabaje abantu bose iyo bakwitegereje akavuga ati ageze habi, ageze ahantu hameze nabi. Abo n'abantu bakwitegereza gusa, mugabo bamara kukwitegereza wanashaka bakagucira n'urubanza, nkabona ko ntaco umaze, ntaco kimaze. Ariko reka ndakubwire, nawe uzofata amajambo yandika ahantu, nushaka uzayandike ku mutima wawe, kuko umutima wawe hadafudika, handi hose abasha gufudika, ukazonayibaga, ariko mu mutima wawe habemwo ijambo rivuga ngo siko bizahora. Aha ni ntushobora kunyumva neza, ariko ku bantu basenga bazi intambara abantu bagenda bacamo, canke intambara abantu bagenda banyuramwo, bagenda banyuragiramwo, ivyo babasha kubitahura, babasha gusumba n'abandi bose. Kuko intambara umuntu acamwo yaba yarazi ko zidahoraho, nuko umwanya ucumbana muremure nari kwinjira mu ijambo ry'Imana nkaza gusoma amajambo aboneka muri kiriya gitabo cy'umusiguzi.
ingene umusiguzi we yabivuze neza kubera iki abizi ko hari igihe cyo kurira n'igihe cyo gutwenga, hakaba n'igihe cyo kubiba n'igihe cyo gusarura, hakaba n'igihe cyo guteragira, amen, hakaba ngo n'igihe cyo kugira gute cyo kwegeranya n'igihe cyo gusanzaza. Ivyo bihe byose bivuga ngo bigenda bikurakoranwa ku muntu. Iyo rero muri twe tuzi ngo siko bizahora, icambere bidufasha kugira gute guca bugufi, amen, bidufasha kugira gute guca bugufi, tukamenya ngo nimba uyu munsi bimeze neza, uyu munsi nimba merewe neza, mfise imyambaro yo kwambara, mfise ivyo kurya, abana barafungura neza nta kibazo, wari ukwiye kumenya ngo hari abandi bagize gute badafise utwo bafungura. Abo badafise utwo bafungura rero, kubera uyu munsi ubifise, wari ukwiye kubibaha, kuko nabo ibihe vyiza bizobaza ko ca gihe nawe bya bihe vyahindutse kumbure, kuko y'isi niko yubatse. Ibyo tubamwo, ubuzima bwiza canke ivyubahiro tugende tubamwo ni ntizo, n'ubuntu Imana ibitugiriye, yani iradutiza mu gihe kiyagera ikavyimurira ahandi kugira ngo nawe ibanze rabe ingene bimeze. Ahantu ushobora kubitahura, ariko je kumbure hariho bamwe baza kubitahura, ariko ico shaka kuvuga nuko wewe uri kuramererwa neza uyu munsi, wibuke babandi bababaye, babandi batafise ivyo bafungura, babandi bashonje, basanga ubaha ivyo bagaba. Reka tubanze dusomeye amajambo y'Imana twasoma ubutaha. N'amajambo y'Imana aboneka muri kino gitabo ca Esiteri, kiriya gice c'8 uhereye ku murongo wa 15 kugeza kuri umurongo wa 17. Hari umutwe w'amajambo uvuga ngo icubahiro ca Moridekayi, ngo maze Moridekayi arasohoka ava imbere y'umwami yambaye imyambaro y'ubwami y'amasufu n'iyera n'igitsibo kinini c'izahabu n'imvune yera nziza y'inyambara abami. Nuko abo kumugwa Ishushani basemerera banezerewe, abayuda nabo gica kiragira gute kireyuka, haleluya, baranezerwa, barahimbagwa, bagira icubahiro. Maze mu gihugu cose no mu gisagara cose aho icagezwe c'umwami n'ivyo yashinze vyashika, abayuda baranezerwa, bagahimbagwa, bakagira umunsi mukuru. Maze abantu benshi bo mu mahanga yo muri ico gihugu batora idini y'abayuda, kuko abayuda bari bateye ubwoba. Amen, Imana ishimwe cyane. Muraza kumbabarira kubera uwo muntu aciyemwo, murabizi aho dukorera dusanga tabiro dufise vy'iwacu, hari igihe nyene usanga hivanzemwo ibindi, muraza kutwihanganira kumbure kuri ako gakosa nyene kabayemo kubwo uwo muntu nyene aciyemwo. Namwe muravyumva nyene ko ari hatari, ariko nta kundi muri ibi bino bihe nyene bigoye nivyo tugomba gukoreramwo, tukavuga ukuri kw'Imana, na cane cane tukamamaza izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, vyaguma vyoroha. Ariko ngomba kuvuga iki, ngomba kuvuga uyu munsi wa none mvuge ngo icubahiro utizwa n'Imana, icubahiro uyu munsi ufise ntiyagutuma usuzugura abandi. Ya majambo y'Imana dusomye, uyu Moridekayi mwumva ashizwe hejuru, murabizi ko yahora kw'irembo yari umunyezamu, ariko igihe carageze Imana igira gute, Imana imushira hejuru, Imana imugira neza, imuha icubahiro, iramuduza, iramuzamura, imugirira ubuntu. Rero wewe ufise icubahiro uyu munsi, wirinde gukengera abandi. Kubera iki? Ndakubwire ngo icubahiro cawe watijwe ejo rushaka guhinduka, Imana ikagihereza ku bandi, nkuko vyagenze kuri Moridekayi. Ca cubahiro Hamani yari afise, umwe yagomba kwica abayuda ngo abageseze, vyarahindukiye ca cubahiro kigaruka kuri ba bandi nyene yagomba kumanika, yagomba ngo kugira ngo yice. Amen. Ngaruke kuri wa mwami kugira ngo sozere n'inkuru yanje uyu munsi wa none. Umwami igihe cose yarabaye amajambo, yaramenya ngo ndazi neza atariko bizohora, ariko igihe carageze, murabizi ko icubahiro abantu
yani bumva umengo bohorana icubahiro mugabo kubera Imana ari Imana, Imana icubahiro igihe ushatse, wumva umenga icubahiro wogihorana mugabo Imana yavuze ngo wewe icubahiro cawe naguhaye kirarangiye, biherera aho nyene, bikarangirira aho nyene. Ariko kimwe conyene gusa nokubwira, ico nogutangariza wowe muntu w'Imana, ica mbere uce bugufi, ureke kugenda wagaye kubera icubahiro wahawe, kuko ico cubahiro wahawe ejo kizakwimuka kije ahandi. Hahandi kigiye rero numugirira nabi ukamufata uko ushaka, ejo uwo nyene uriko urafata nabi niwe azokugirira nabi, kubera ko azoba ariko aragusubiriza mu nkoko. Abo ndiko ndavuga abana b'abantu, ariko ku mwana w'Imana, umwana w'Imana ntiyihora, ahubwo avuga ngo Mana bababarire kuko batazi ivyo bakora. Ariko ico nokubwira, kuri wewe ugomba kuba amahoro kandi ugomba kubana n'abantu amahoro, vyari vyiza ko uca bugufi ukamenya ko atariko bizohora. Mbwire n'uwo muntu ababaye agwaye canke yihevye yihebuye uyu munsi wa none, ndakubwire ngo siko bizagira gute, bizahora bizahinduka. Amen. Imana ibahezagire, mukomeze kugira ibihe vyiza muri Kristo Yesu, kandi mwarahezagiwe. Mukomeze kudushigikira mu gukanda like, no gufyonda kuri sabone kubo ziri mu Gifaransa, abo telefone zabo ziri mu Congereza muza gusanga handitse ko subscribe, hanyuma mudushigikire mufyonde no kukazogera kugira ngo dushize ko video muzahora mubimenya ko hari video twashize ko. Imana ikomeze kubahezagira kandi mwarahezagiwe. Tubipfuriza ibihe vyiza mu mwami wacu. Amen. Amen.